Kardom, neli non apor nanglitum along nangchetong nangkok alamthe ke lapu helo. Parliament along UCC aputhak implement det, laso aputhak Uniform Civil Code pu aputhak alam Karbi Anglong arat atum aphan neli pachinilo. Ilitum non Karbi Anglong abangke Christian atum aphan kachenek kaholoiji aphan latum kechengpo lapen non adhu MLA jongsi haidet lapu te, ilitum Christian atum aphan ke nangchenek nangholopo, latum nang-attack-po lapen anparta Muslim atum aphan ke attack-etlo, non Christian atum aphan ta non ka-attack-po. Lasi ahokpet alam nanglitum labangso matha krangkrang nangne, BJP along kedo atum an setame ilitum akhei jongsi kesunglo pulote, nangli BJP pu alam ave, nangli Christian pu alam kali, nangli Hindu pu alam kali, nangli Honghari pu alam kali, ilitum a-Karbi akhei masi sungkrungji. Laso alam abangke matha pamera, matha nangji Karbi Anglong arat atum aphan anta neli nangpachinilo. Ilitum BJP aphan ke inut aphan ta vote pipedet nangji. Petsi ilitum gari humkep humkoi thik nangsi la kebe keche aso a-polling along tarlip damvek nangji, immediate ilitum ekdom prapchin pen la dun seraraksi ilitum check dun nangji, tarlip dun nangji. Latum ke kachonghudet akhei pinak apot latum ke kachonghu pensi chepahai lipo. Lasi la non BJP kaparemji aphan ke ilitum tarlip dun nangji, kethek kere atum, intelligence atum, jakong kedo atum, keplang kephi atum, latum ekdom un-an ke bor-isi latum kebe keche aso a-polling along ilitum tarlip dunvek nangji lapen halatum aphan inut pen banghini bangkethom lapen betai kep betai ingkoi inut amonit pen pajok longledet nangji, lake neli ahok. Non het jong sodak suluk atomon kejap, lake non MLA jongsi BJP atum kehailo pulote ilitum tribal mate Christian atum an ke sungpikji, lake neli ahok alamsi nangthandaklo. Labangso alam nanglitum chini pame nangji pusi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan ta nangpachinidaklo lapen Honghari punon, Hindu punon kedun atum an sitame, nanglitum akorte ingjir porial atum anta Christian keman atum ta doji, halahai ke mo ilitum Karbi atumsi sung nangkokpo, Karbi hiyan angbongsi sung nangkokpo. Lasi neli nanglitum aphan non nangchoningrilo, kadokave atum ta ning isivet kedoji aphansi APHLC Regional Party, APHLC Sar J I Kathar, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, lahai atum aphan kepahai-etji aphan lapen Congress pen Roton Engti aphan kepahai-etji aphansi Karbi Anglong arat atum aphan anta neli nangpachinilo lapen 108 along ke Congress Sar Roton Engti aphan kepahai-etji aphansi nangpachinidaklo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum ta nanglitum munthi tha, ilitum non adhu BJP aphan kepahai longledetji aphan jasemet rong atok ano atum kedo atum anta ilitum Karbi pu amen pen ilitum ning isivet kedora ilitum Regional Party APHLC lapen Congress atum aphan kepahai lapji aphansi neli nanglitum aphan sodak pen nangpachini-iklo dei. Kardom.